Merhaba, şimdi 81CH çift boynuz kornayı tanıyacağız. Yeni nesil ağır vasıtalarda teknolojik ekipmanlar araç üzerinde daha çok yer tutuyor. Bu nedenle korna bağlantı yeri ile ilgili yaşanılan sıkıntıları gidermek için 81CH çift boynuz, 2 borlu ve kompakt bir dizaynla geliştirilmiştir ve çok güçlü bir sese sahiptir. Bu kornayı takacağınız araçlarda melodili tercih edilirse 8082DC, 8082DH, 8082EC, 8082EE, 8082EH, 81DH, 86EC, 86EH, tek ses melodisiz tercih edilirse 80JH, 90AH, 8082AH, 8082BH, 80CH, 82MH takılabilir. Şimdi bu kornanın montajını araca uygulamalı olarak birlikte yapacağız. Önce eski kornayı yerinden sökmemiz gerekiyor. Kornanın pozisyonuna ve monte edildiği yere dikkat ediyorum. Çünkü yeni voltajı uygun Seger kornayı aynı yere, aynı şekilde monte edeceğim. Eski kornayı söktükten sonra önce elektrik ve hava bağlantılarını çıkartıyorum. Yeni Seger kornayı alıyoruz. Tesisatımızda minimum 5 barlık basınç olması gerekmektedir. Önce kablo bağlantılarını ve hava bağlantısını yapıyorum. Eğer eski kornanın yerine yeni bir korna takacak isek tesisatımıza röle bağlatmamıza gerek yok. Çünkü aracımızda zaten röle var. Fakat ek bir korna takıyor isek yeni tesisata elektrikçimize muhakkak röle bağlatmalıyız. Yerine sıkıca bağlamamız gerekmektedir.